Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuzan zong Bawipa nih a thar in damnak a kan pek i hi bantukin online in a bia i hrawm ṭhannak caan ṭha a kan serpiak ṭhantu kan Pathian min thangṭhat chin ko seh. Tuzan caan ah hi bantukin caan pek in mah le umnak cio in online in a rak ṭhu i a bia a rak i hrawmmi thlarau tirawl a rak i hrawmmi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzan kan dihlak in kan i hrawm ding Baibal ca ka vun rel ta lai. Johan ngan pariat a hme 31. Cucaah Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si. Ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si. Kan tlangtar zultu ṭha, true disciple. Thlacam ta usih. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzan zong a thar in na bia in thazaang lak in thlarau tirawl na kan hrawm ṭhan caah na min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian, tuzan caan ah a derthawmmi, a chambaumi, kan nunnak, kan thinlung, kan ruahnak, kan sining vialte na kut ah kan in pek. Na bia in kan cawm ṭhan law, kan Pathian thazaang kan pe hram ko tiah kan in sawm. Tuzan caan ah zultu ṭha tlangtar in pakhat cio nunnak a bia chim law na aw kan theiter hram law thazaang thar kan pe hram ko tiah kan in sawm. Thlarau tirawl hi nangmah kut ah um i nangmah sinin a rami a si. Thiang Thlarau kan in sawm. Thlarau Thianghlim bia chim law pakhat cio nunnak ah phengtu dawnkhantu vialte chungin na aw kan theiter law na biatak chungah kan chiah hram ko tiah kan in sawm. A chimtu, a ngaitu kan nunnak vialte na kut ah kan in pek. Na sunparnak ca kan hmang hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. A cathiang kan relmi hi Jesuh nih Judah mi amah a zumtu hna sinah a chimmi a si. Ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si, a ti. Jesuh cawnpiaknak a phunphun a um i tampi a um. Cu chungah The Great Commission timi Jesuh nih a rovui bia, Jesuh cawnpiaknak chungah aa tel vemi, a biapi bik a si vemi The Great Commission timi Matthai ngan 28 a me 19, 18 19 cunglei a dongh tiang ah khin Jesuh nih rovui bia a kan pekmi um. Mah cucu Jesuh nih a thi in a thawh ṭhan hnu ah vancung a kai hlan ah thlarau pum in vawlei ah zultu hna he a um lio ah a cahmi hna, nawl a pekmi hna, ro a vuihmi hna a si. Hi vawlei cungah thlarau pum in ni 40 a um i hi ni 40 a um i vancung a kai lai ah a rian a khin tak hna. Anih nih vawlei ah 30 le kum thum le a cheu chung a um nain a thawngṭha chim taktak hi kum thum le a cheu hrawng a si. Kum thum le a cheu hi zultu 12 aa zulhter hna i training a pek hna i Hi vialte kum thum le a cheu chung training a pekmi a zultu hna a donghnak a rian a chanhmi hna khi a si. Kawl holh i hlan ta ning law a lo an hning chin kan ti lai. Rian a khin hna, a rian a pekmi hna khi a si. Amah pum cu vancung ah a kai cang caah amah ai ah a thlahmi hna zultu 12 kha hi rian hi a pek hna i cucaah the Great Commission an ti i Bible sianginn kip nih graduation day graduation ni paohpaoh ah an siangngakchia graduate an si i degree an pekmi hna kha sinah an chim zungzalmi a si. Bible sianginn tam tuk nih an chim cang. Bible sianginn tam tuk nih kum tin tein degree an pekmi hna siangngakchia vialte kha hi vawlei ah va kal cang u. Hi Jesuh nawl pekmi hi va pehzul cang u. Va nunter u law vawleicung ram kip ah hi thawngṭha hi va karter cang u. Hi sianginn ah kum li chung nan cawnmi, kum hnih, kum thum chung nan cawnmi vialte hi a hmunhma ah va hmang cang u law khamnak thawngṭha va karter cang u law vawleicung ah hi thawngṭha va phorh cang u an ti hna i siangngakchia vialte kha cuticun bia an cah hna. Cucu siang Bible siang tampi nih an hmanmi a si. Cucaah zumtu ṭha a simi a zumhnak aa fiang taktak i ka zumhmi hi ahodah a si tiah aa fiang i Khrih aa fiang taktakmi fiang tukin Khrih a tongmi hna zumhnak a ngeimi hna nih Zumtu ṭha an si lawng si loin zultu ṭha ah an i chuah zungzalnak a si. Tuzan caan ah hin minung pathum an kong chim ka duh i pahnih hna cu nuva an si i pakhat hi a dang a si. Number one ah ka chim ta duhmi cu An Jackson Kawlram ah missionary a rak rami Adoniram Judson a nupi Ann Judson kong chim ka duh. Zeiruang ah tiah cun hi Ann Judson a nunnak Khrih a cohlannak le a tuanbia zoh tikah hin zultu ṭha ciammam, nupi ṭha ciammam a si hi a fiang tuk i cucaah zumtu hna nih Khrihfabu hna nih a nunnak hi i zohchun awk aa tlak taktak tiah ka hmuh i upat pek tlak taktak a si caah chim loin ka um kho lo. An Casan cu 1779 kum ah a chuakmi si. 1789 America rampi phunghrampi an ser ni, phunghram an fehter ni, an chuah ni ah khin An Casan hi a chuak. Teenagers a si lio ah a piangthar cang. Teenager timi hi kum 13 in 19 karlak hi Mirang holh in teenagers an ti hna i cucaah tleirawl tein a piangthar i Khrih khamnak a hmu cangmi a si. Khrih khamnak a hun hmu i a pianthar bak in Bible carelnak le thlacamnak in a caan hi tampi a hmang i cuticun a thlacamnak ah ti tawnmi cu Bawipa nangmah mi hman si ka duh ti hi a thlacam tawnmi a si. Hi vawlei cungah hin hmunhma ṭha, company pakhat ah hmunhma ṭha, rian ṭha ka duh lo ee. Nangmah nih na hmanmi minung si ka duh ee ti hi Pathian sinah thla cam i nangmah nih a herh na tinak na ka thlahnak paoh ah lunglawm tein timcia tein ka um lai i ka zulh lai ti hi ai seh chih pengmi a si. Khamh a hun i fian nih hin cun Bible carel le thlacamnak in a caan kha aa pek tikah a zummi Khrih Aa fiang tukmi a zumhnak chungah hin fek tein a dir i cu a zumhnak caah cun nun pek hi timhcia a si. Bawipa, na ka thlahnak paoh ah timhcia tein ka kal lai ti. Cuticun a hung um i kum 20 le kum khat a hung si ah hin ramdang ah missionary ṭuan rian missionary kal hi a duh cang. Ramdang ah missionary kal hi ai seh chih cang i zeitindah ka kal khawh lai ti lam a kawl cang. Cuti a duhnak le ai pumpeknak vialte kha Bawipa nih a theihpiak tikah Amah he ai kom khawh dingmi ramdang a nunnak pek in missionary ṭuan ding aa tim vemi Adonairam Judson he a fonh bak hna. An duhmi ah khat, an i timhmi ai khat bakmi pahnih hna kha cuticun nuva ah an hung si i February ni nga 1800 kum 12 a kum kum 23 a si ah hin va a ngei i Adoniram Judson he an i um. Cu ahcun chim ka duh taktakmi cu a thaizing bak ah nupi ṭhitnak puai an tuah i a thaizing bak ah ramdang ah missionary ṭuan ding in ai thawh. An i thawh hmasa ahcun India ram ah ṭuan ding in an rak i thawh i cucaah Massachusetts peng i pine i Salem khua in Timbaw in an i thawh i Calcutta ram ah India ram Calcutta khua lei pan in an rak i thawh. Hi kong hi hmun te hi zawn te in chim ka duh ngaimi cu va a ngei ni February ni nga 1912 va a ngei ni a nuam a thaizing bak ah mission rian ṭuan ding in a chuahnak khua a chuahnak ram a nu le pa a inn le lo a khua le zeizong vialte kaltak in nun pek in Bawipa rian ṭuan ding ah ai thawh ee. Tuchun tuchan kanmah kan u kanmah pawl kan nunnak he ka tahchunh tikah kan Khrihfabu hna le bang ah hin cun nupi ṭhitnak a um i tam deuh hi cu hlunghlai deuh in nupi a ṭhimi le va a ngeimi hna hi biakinn ah tuah a si i zarhte ni lengmang ah tuah a si. Ahohmanh nih cawn nikhat ni ah biakinn ah lehthanak an tuah ka hmu bal lo i cawn ni thum ni zongah ninga ni zongah lehthahnak puai an tuah ka hmu bal rih lo tu tiang zarhte ni lengmang ah lehthanak tuah a si i a thaizing zarhpi ni ah ai pummi nuva khua pakhat te lawng ka hmuhmi hna an um. Kum 13 America ram ka um chung i ZBC Khrihfabu ah kum 13 ka um chung ah ai um i a thai zartin ni ah nupi ṭhitnak an tuah i a thaizing ah a rak i pum colhmi nuva khua pakhat te lawng ka hmuhmi hna an um i a dang vialte cu a thaizing ah ai pummi ka hmu bal rih hna lo. Kan khua zongah khuika hmun paoh ah a thaizing ah ai pum colhmi dong khat te lawng ka nunnak chung ka hmuhmi an si. A zar hnihnak maw, a zar thumnak maw, a zar linak hrawng ah lawng ah dik biakinn an phan. Cheukhat cu an i ṭhi um i nikhat ni hnih maw inn an um i cu cu di cun honeymoon ti si nuamnak an kal i pakhat khat ah an i nuam. An casan belte cu va a ngeih i a thaizing bak ah a nun pek ding in ram dang ah mission ai thawh hi a mak tuk ee. Zei bantuk minung ko dah a si i. Cucaah a community nih mihrut nu an ti pah. Vawlei mit in cun tiphu khi a si ko. Vawlei mit nih cun hruh khi a si taktak. Sihmanhsehlaw a hrut lo. Khrih caah nun pek in le ai thami zong a puai ah a chia lo i a nu le pa u le nau inn le lo khua le ram kaltak zong kha biapi ah a chia lo i tlaihchannak zong a ngei men ko lai nain kha in a nu le pa a khua le ram tlaihchannak nak a tlaihchan mi nakin a nunnak chungah hmunhma a la cangmi a zumhnak Khrih a piangthar ni in a rian ṭuanpiak a duhmi Khrih caah a nun peknak nih hin zeizong vialte a tei dih i hmunhma lak ti hna. Cuticun India an phan. India ram ah East India Company nih missionary pawl an lehkhan lo caah umnak nawl an pek hna lo caah a ran khawh chung in chuak u an ti hna i vanchiat vanṭhat ah Kawlram an phan i Rangoon hi an mission field ah a rak i cang i Bawipa khuakhan a rak si ko. Bawipa nih cuticun Kawlram mi Khrihfa phung an hung luh khawh nakhnga ding caah cuticun khua a khan a si ko. Kawlram Rangoon an rak phan i Rangoon ah anmah bantuk Mirang Kawlram ah missionary a rak ṭuanmi ahohmanh an um lo. Judson nih a timi cu vawleicung ah Mirang pa Kawl holh a thiam i Kawl holh in Mirang Kawlram ah missionary a ṭuanmi cu keimah pakhat lawng ka si a rak ti bal. Cuticun an nuva cun mission rian ṭuan ahcun an um i a donghnak ah ka chim duhmi cu maka zawn ah hin Anchasan nih thla a cammi cu O thou light of the world, dissipate the thick darkness which covers Burma, and, thy, and let thy light arise and shine. O display thy grace and power among Burmese. Subdue them to thy self and make them thy chosen people. Ti hi Anchasan a thlacamnak a si. A chim duhmi cu vawlei ceunak a simi Bawipa, muinak a chah taktakmi nih a khuh komi Kawlrampi ah hin nangmah na ceunak nih ceuter selaw dir ko seh. Na velngeihnak le na ṭhawnnak nih hin hika ai Kawlram mi chungah hin hmunhma la hram ko seh. Kawlram mi vialte hi nangmah hrimhrim nih uk hram ko hna. Nangmah nih na thimmi miphun ah ser hram ko hna ti hi Anchasan nih a thlacammi a si. Kawlmi a si lomi Massachusetts khua Bradford, Massachusetts peng, Massachusetts State Bradford khua ah a chuakmi Mirang nu Jason nih a an Jason nih Kawlram mi caah nun pek in a va kal i thla a cammi a si. Kanmah nih hin zumtu vialte, Khrih hnu zultu vialte kan thlacamnak hi tuak hmanh u sih. Kan nunzia hi tuak hmanh u sih. Zultu ṭha ah a hung i ser cangmi, zumtu ṭha a hram bunh in zultu ṭha dirhmun ah a hung si cangmi nih hin a nu le pa tlaihchannak a ngei ti lo ee. Vawlei nuamnak tlaihchannak a ngei ti lo. Vawlei rumnak tlaihchannak a ngei ti lo. America rampi tlaihchannak a ngei ti lo ee. A zulhmi Jesuh aa fian taktakmi Jesuh zumhnak ah hin an nunnak hram a bunh tikah vawlei thilri tlaihchanmi a ngei ti lo ee. Cucaah Johan cakuat Johan thawngṭha ah hin hi vawlei le a chung ummi vialte nih tlaihchan hna hlah u a ti cu. Hi vawlei nih harnak an pek hna lai. Hi vawlei nih hin harnak a kan pek lengmang. Sihmanhsehlaw kannih nih kan tlaihchan lengmang. Pathian bia nih cun vawlei le a chung ummi thilri vialte tlaihchan hna hlah u. Khat in a kan ti huai. Zultu ṭha taktak a simi nih hin cun vawlei hi tlaihchannak nun an ngei ti lo ee. Kaltak nun an ngei cang. An nun chungah hin, an ruahnak chungah hin Khrih nih hin hmunhma a lak cang tikah hi vawlei nuamnak le pawcawmnak, rawl ei ti dinnak, ṭhutdirnak, fan einak te hna pawl hi thil hme te an si cang. An caah thil har an si ti lo i bawitertu an si ti lo. Tuchun ah hin kannih cu kan ṭhutdirnak nih, kan eidinnak nih, kan fan ei nih kan nunnak ah hmunhma a lak tikah pakhatkhat kan ton tikah lungdong in kan um i lungretheih in kan um i ngaihchia in kan um i kan zulhmi Jesuh kan kaltak i a caancaan ahcun mi vanchia kan i ti rih huai. Keimah bantukin a vanchiami vawlei cungah an um hnga maw kan hei ti rih huai. Cu bantuk vanchiat ngelcel cu kan hei ti rih huai. Vanchia taktak ah khin kan i rel i kan lungdonghnak le kan lungretheihnak kha a bungh in kan bungh i Jesuh hmai ah bungh loin vawlei a kan bungh i cucu kan vuivai tinak a si. Vuivainak timi cu mah khi a si. U le nau hna, zultu ṭha nun hi i cawng tuah u sih. A tleirawl tein khamnak a hung i fiangmi nungak note an casan an nunzia aa dawh tuk. Kham a hun i fian ni ah khan cun Bible carel hi a rawl thaw ai ser cang i thlacam hi a rawl thaw ai ser cang. Bible carel in um kho ti lo, thlacam lo in um kho ti lo. Thlacamnak le Bible carelnak in a caan a pek lengmang tikah cu tikah Thiang Thlarau nih a nunnak a hmunhma a lak i cu Jesuh nih cun a nunnak kha aa uk cang tikah Hi vawlei tlaihchannak hi a thlau a thlau lengmang i kum 20 kum khat i a hung si hmanh ah hin ramdang ah miphun dang sinah khamnak thawngṭha chim in missionary si ding ah timtuahnak a ngei cang ee. Tuchun ah hin kan fale vialte mino vialte hna A piangthar ve ko mi kan fanu kan fapa vialte hna zei lungput dah na ngeih i zei timtuahnak dah na ngei? Nihin ah naa fiangmi Khrih caah Zeitiang dah pekchanhnak na ngei? An casan cu kum 21 te ah ramdang ah miphun dang sinah nun pek in thawngṭha chim dingah timhtuahnak a ngei cang ee. Tuchun ah high school a dihmi, university a dihmi vialte, kan fale vialte, kham aa fiang ve komi, Jesuh aa fiang taktak ve komi nih an casan tluk in rian ṭuan ve ding ah, i nun pek ding ah na ti khawh lo hmanh ah Khrih caah zeitluk tiang in dah pek naa tim ve? Tuchun ah hin Khrih caah ram le miphun caah nun aa petu ding kan mino vialte hi ti hin maw company ah rian nan va ṭuan lai, nan rak ṭin lai, barbecue nan rawh lai i volleyball nan hei beng lai, bawlung nan chuih lai, nan caan a dih men lai. Miphun ca ram ca zeital nan ṭuan lai lo maw? Khrih caah zeital nan ṭuan lai lo maw? Nihin ni ah kan biakmi, kan zumhmi, zei bantuk harnak kan ton zongah kan thlah kho lomi, zei bantuk harnak le vawlei thilri hmanh nih a ṭhen khawh a kan ṭhen khawh lo dingmi kan zumhmi Khrih caah zeital na pe ve lai lo maw? Phaisa munak na rian ṭuannak ding ca bel ti ahcun zan khuadei na ṭuan, chun nitlak na ṭuan, the tin in barbecue na rawh, na duh le volleyball na beng i bawlung na chui. Cuticun na caan kan caan a dih i zei hi dah zultu ṭha kan sinak a lang? Khoika in dah a lang lai? Mino lawng maw ti lai usih, ti hlah usih. Nutung patung vialte zong hi ti hin maw kan ṭhu peng rih ko lai? Rian a ṭuanmi nih nan ṭuan nan ṭin, inn rian nan ṭuan nan ei nan ding. Cuticun maw ni chiar te thla chiar kum chiar i thlennak zeihmanh um loin zultu ṭha kan sinak zeihmanh langhternak um loin Kan caan kan dihter lai, kan nunnak kan dihter lai. Nifatin tiva kal menmen le surcheh menmen le ramvaih menmen ah kan caan dih hlah usih. Kan hnu zar zar le kha zo hmanh u kha Dallas lei ah kan hui le COVID-19 ah tiah inn ah sau tuk kan i er cang tiah tiva kal tuah usih an ti i kan unau minung pahnih an nunnak ti ah a liam hi a pam tuk lo maw? A pam tuk lo maw? Tiva kal menmen, ramvaih menmen. Hi tiin maw kan caan kan dihter lai? Zei hi dah zultu kan sinak a langnak si e? A pahnihnak ah Priscilla le Aquila kong vun chim ka duh rih. Priscilla le Aquila hi Paul a zultu an si. Paul he khual a tlawngṭi pahmi an si i nuva an si caah rianṭuan an si ve caah an caan dihlak cu an pe ve lo i an i manh caan ah Paul hnu an zul i thawngṭha an chim ve. Zeitindah Paul kan bawmhchanh khawh lai tiah Paul an dirkamh i an hnu an zul. An nuva in an hnu an zul. Annih hi saphaw thlam sertu an si i saphaw thlam sernak in a paw a cawmmi an si. Hi cu kan ei hi vial hi cu kan ei khim a si cang an ti ahcun Paul an zul cang rianṭuan ti loin. Cuticun thawngṭha chimnak ah an caan an pek i thawngṭha chimtu kha an si khawh chung hehchet i an bawmh i an dirkamh i thazaang an pek i thla an campiak i cu lawng hlah e inn an um lio ah Khrihfa zumtu hawi vialte kha anmah inn hrimhrim ah an pumhter hna. Cu lio ah cun biakinn a um lo caah inn pakhat khat ah i pum in thla an camṭi i Pathian bia an relṭi lengmang. Cu ahcun Priscilla le Aquila hi an inn an pek i an pek ti cu an inn kutka kaupi in an hong i zumtu vialte nih Baibal ca cawnnak le Pathian bia relnak, thlacamnak, pumnak ah an hmang lengmang e. Kan mei a dih, kan ti a dih, kan gas a dih an ti bal lo. Kan inn a rawk, cucu a rawk, khakha a rawk an ti bal lo ee. Lunglawm tein an cohlan hna i nan duh zah chung i pum u an ti hna i kutka kaupi an hung. Thawngṭha chimtu pawl an dirkam, an cawm, an zohkhenh, thla an campiak, an zul. Tuchun ah hin mino pawl nutung patung tampi evangelist na bawmhmi, na zulhmi cungah upatnak kan pek hna. Thawngṭha chimtu na zulh i thawngṭha chimtu na dirkam i thla na campiak i a hernak zawn ah na bawmhchanmi cungah upatnak kan pe. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cuticun thawngṭha chimtu zohkhenh le Pathian bia chimtu zohkhenh le thlacampiak le bawmhchanh hi zultu ṭha nunzia a si e. Kan nih tah zeitluk khan in dah thawngṭha chimtu caah Khrihfabu caah Bawipa ram caah bawmhchannak kan tuah i kan thazaang kan ruahnak kan sining in kan ngeihchiah chawva in zeitluk in dah Pathian ram caah tiah thazaang chuah in kan caan pek in thawngṭha chimtu hnu kan zul i kan dirkamh i thla kan campiak i thawngṭha chimtu kan bawmh i kan zohkhenh e. Zeitluk in dah Pathian rian kan ṭuan. Zultu ṭha hi cu dai tein a ṭhu kho lo ee. Zultu ṭha cu man ngeinak zeihmanh um lomi hna rian a ṭuan lo ee. A ṭuanmi a cawlcannak hi a cawlcanghnak hi man a ngei. Zultu ṭha a tuanbia aa dawh ko ee. A lungput ning hrimhrim zoh tikah hin upat tlak a si. A nunzia ni le ai dawh. Tuchun caan ah hin u le nau hna, nutung patung vialte, thazaang a ngeimi, ai dawmi, a ṭhawngmi, a fimnak a ngeimi, hi vawleicung fimthiamnak, America fimthiamnak a dawi khotu kan mino vialte, kan zultu ṭha sinak khuaika dah a um dih e. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Thla ka cam ta lai. Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan kan phu kan tawk loin Thluachuah na kan pek i na bia na kan hrawm caah kan i lawm tuk hringhran. Nangmah zumtu vialte nih zumtu ṭha vialte hna nih Khrihfabu chungtel vialte nih kan miphunpi in zumtu ṭha kan si lawng si loin zultu ṭha dirhmun ah kan dir i kanmah le kan sining cio in nangmah sunparnak langhtertu kan si nakhnga Thiang Thlarau in kan leng law na aw kan theiter law lam kan hruai hram ko tiah kan in sawm. Na kan hlanh chungmi kan nunnak kan caan a tangmi vialte na kut ah kan in pek. Na sunparnak ca kan hmang hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen.